السلام عليكم bienvenue في le deuxième épisode تاعنا تاع البودكاست. حيكون السوجي تاعو على لاسترونومي و لاسترولوجي. حنديرو une petite discussion مع عماد qui s'y connaît en astrologie. حيعطينا quelques informations على l'astrologie, comment ça fonctionne, شوفوا كيفاه يديتيرمينيهم. السلام عليكم عماد، واش راك؟ السلام عليكم الياس، كيف صاحبي؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. واجد باش نلونسيو البودكاست تاع اليوم. كيما تحب، هاي في يدك. معنا رضا فانيك اليوم. نقدروا نبداو. بغيت نعرف انا لو سين تاعي استرولوجيك سيكو انا زايد لو 10 جانفي. سما شنو هو لو سين تاعي؟ منيت ما تعرفش لو سين تاعك الياس؟ لازم تعرف لو سين تاعك. عباك لو لا ما سين نعرف، شو استرولوجيك في با الحياة تاع الانسان سي حاجه اللي تعطيك بزاف معلومات على حياتك اليوميه وعلى المستقبل تاعك يا الياس. لازم تعرف هذا. اسمع، انا كان ما كاش مشكل، راني هنا انا الياس هنا، راني باش نسلكك. لو سين تاعك سي الجدي، لو كابريكورن. وغير انا هذا هو. غير لو 10 جانفي اللي عندهم كابريكان. لا لا، يبدا من الناس اللي يزيدوا من 25 صافي من 22 ديسمبر حتى لو 20 جانفي كامل كابريكون. ولو كابريكون هو برج فريمون تري شباب بزاف، عنده علاقه وطيده مع الارض. برج عرفتها اللي عرفتها. المواليد تاعو يكون عندهم علاقه وطيده مع الارض. تسيبهم بزاف يخدموا في الدومين تاع الفلاحه، يخدموا في الدومين تاع الجيني سيفيل. هما ناس اللي العمل تاعهم يكون عنده دائما علاقه مع الارض، مش كيما بعض لاباج الاخرى اللي يروحوا اللي يحبوا يسون اتيري بار البحر ولا. مي لو كابريكون يحبوا الارض، يحبوا بزاف الارض. وي هما وي ناس صح صح كيقولوا سي فري. مجتهدين بزاف. قلت لي السين استرولوجيك سما قلت لي من 25 ديسمبر حتى ل 20 جانفي هكا. لو 22 يعرفوا هذيك لا بيريود. دوك نشرح لك الياس. هذوما معلومات فلكيه دقيقه جدا. كيفاش نعرفوا ان الانسان هذا من مواليد تاع هذا البرج او برج اخر؟ نشوفوا موقع الشمس. معايا؟ نشوفوا موقع الشمس في السماء عند زيادته. الشمس تدور حول الارض. معايا؟ احنا نشوفوا الشمس، تشوف هكذا تدور حول الارض. كي تكون تدور حول الارض في كل فتره معينه تكون في برج معين. هذاك الشريط اللي حتمشي فيه الشمس نعيطوا له الزودياك. هذاك الزودياك فيه 12 برج، كل برج المده تاعو تقريبا شهر. سي بريسي. بيان سور هذو معلومات فلكيه دقيقه. بيان سور كاين ثاني معطيات سما انا اخرى كي شغل كي جيت اللي العالم تخلي كل هكا. مره يتغير بالنسبه للاخر. ماشي كاع الناس يزيدوا في كابريكورن كيف. كاين طبائع عامه كما تجمعهم، وكاين فروقات بسيطه. مثلا وين يكون كوكب المريخ، كابريكورن عنده علاقه مع كوكب المريخ مارس، ثاني عنده علاقه مع ساتورن. راك معايا؟ دونك لي بلانيت تاع السيستم سولار فانيك داخلين في اي والله ثاني يلعبوا دور كبير. في الابراج. القمر، اذا الليل والنهار، ثاني الكواكب ثاني يلعبوا دور كبير. دوكا انت اذا مثلا الا كان زدت، انا ما عنديش دوكا المعلومات الفلكيه تاع تاريخ ميلاد اكزاكتوم صح، لكن زدت وكانت كوكب المريخ مثلا في كابريكون كما راه ضوء الحال اليوم، كان يكون عندك، كنت راح تكون انسان اللي عنده قوه وشخصيه كبيره بزاف في هذا المجتمع، يكون عنده دور فريمون عالي بزاف. البلانيت عندها التاثير تاعها. عندهم تاثيرات فريمون ايجابيه بزاف، تقدرش تتخيل. عندي تدخل صغير، انتم كيفاه تستعملوا هذه المعطيات وكيفاه تجيبوها وتستعملوها باش تعرفوا ليفي تاعها على لا بيرسوناليتي هيك شو تاع لا بيرسون. كيف عرفتوا باللي زعما مارس عنده هذا التاثير ولا ساتورن عنده هذا التاثير؟ شو كيف عرفتوا؟ فانا قلت لك الياس هذا علم دقيق، علم دقيق اللي ما فيهش كميه كبيره للنقاش. لكن تروح تشوف كاين مجلدات كثيره كتبت في هذا العلم اللي تشرح لنا بدقه. ما نقدرش دوكا نوصفها لك في زوج دقائق هذو. اول العلماء في البشريه كانوا ديجا كانوا يستعملوا علم التنجيم، كانوا يستعملوه، وجاو وراهم علماء ثاني واحد اخرين زادوا طوروه لانه علم ثاني ايضا يتطور. عماد، عندي مجرد سؤال صغير، وين حبيت نفهم باسكو انا ماتور اون استرونومي. بصح راك تستعمل معطيات اللي نتوما ما عندكمش مراصد فيها، صدير تستعملوا معطيات اللي ديرها مراصد فلكيه. هذه المعطيات نتوما عندكم مراكز مختصه فيها؟ بالتاكيد علم التنجيم وعلم الفلك هما تقريبا نفس الشيء، اذا لم نقل انهما نفس. بس صبروا انا تلفتوها لي شويه. دوك كاين علم الفلك وعلم التنجيم كيف ولا نفس تما علم الفلك نتوما ديروا الاوبسيرفاسيون. وانتوما في العلم التنجيم تما نتوما عندكم
العلم هذا باش تقولوا لنا هذوك النجوم وهذوك الكواكب في السماء كيف ياثروا علينا هكا. هذه هي. مثلا كيما انت اللي راح تكون عندك خلاف مع اناس، مع انسان يكون قريب منك، يكون زايد امم في الفيرسو، ان فيرسو. امم الكابريكون راهو يشرق في الليل، راك معايا؟ انت يطلع من خط تحت الخط الافق في الليل، يعني انك حتجي في الظلمه. لكن الحاجه اللي حتلك ان القمر راح يكون يشرق قبلك. هذا الشيء يخلي بلي ان الدرب تاعك هاد الايامات راهو باين على بالك واش راك حاب دير. راك معايا؟ واش الانسان يعيش، امم واش بمن راح يلتقي، واش راح يشوف في حياته، وشحال راح يكون عنده الحظ والمشاكل اللي راح يتلاقاو معه. هادوما المواقع تاع الكواكب السياره والشمس والقمر يلعبوا دور. آه عماد دوك باغ اكزومبل انا كنحب نجيب الهوروسكوب تاعي نقدر نجيبو خاطر كاين بزاف دي سورس وبرات مرات ما يكونوش كيف مانيش حاب نستعمل لفظ سيء عليهم، لكن كثروا من يخادعون الناس. لا، هذوك راهم فقط مشعوذون وليسوا بمنجمين، لانهم ما يستعملوش حقيقه علميه. كيفاش انسان يقدر يولي منجم كيف يقدر يدير لي زوروسكوب هو علم كما اي علم محقق. مثلا يكون عندك استاذ تنص عليه مده عده سنوات ليعلمك وليشوف المستوى تاعك، ومن بعد هو يوافق عليك اذا انت تاع الصح عندك الامكانيات او لا. كيف نقدر كيف واحد يقدر يبروفي بلي هو اكسبير في التنجيم تاعنا كيف جاوبك بسؤال: كيفاش تقدر تثق في انسان انه مثلا نقولوا عالم في الدين؟ كيفاش تقدر تثق فيه بلي هذاك عالم في الدين ولا لا؟ كاين مجموعه من العلماء، راك معايا، اللي هما يصادقوا على الكفاءه تاع هذاك الانسان باللي هو تاع الصح لا. انا حاجه اللي مازال ما فهمتهاش كيفاش هذيك الكواكب راهي تاثر على الشخصيه تاعنا ولا على الحياه تاعنا. يعني هي امر بسيط يا الياس، امر بسيط اللي ما يسحقش منك انك تخمم لهالدرجه وتعي راسك. قلت لك مواقع تاع النجوم ياثر على شخصيتك. شنو الفرق بين هذه النجوم والنجوم الاخرى؟ هذيك النجوم كاع كيف ولا لا؟ كاين مواقع هناك، كاين مسافات بين كل نجمه ونجمه، وهذيك المسافه بين نجمه ونجمه تغير، وهذا الشيء ياثر على خصوصا الجاذبيه تاعهم، مع تاني الحقل المغناطيسي تاع الشمس والجاذبيه تاع القمر والجاذبيه تاع الكوكب. هذا الشيء ياثر عليك، ياثر بزاف على الانسان، ياثر لدرجه انك ما تقدرش تتخيلها. فهمت الياس؟ انا جو با كيفاه الجاذبيه انا تاع كوكب بعيد مش عارف شحال من الاف الكيلومترات ملايين الكيلومترات ياثر عليا جوج. بالتاكيد اثر عليك الياس، بالتاكيد. او اثر عليك، جا ما نلاحظوا التاثير تاع الجاذبيه في ظاهره المد والجزر. راك تشوف كيفاش ياثر على، هو المسؤول عن ظاهره. نفس الشيء. خلاص الياس فهمنا. الجاذبيه هذه واش حدير لينا ما حدير لي والو. هذه راح تاثر فيك بطريقه انت ما تقدرش تشوفها، تاثر فيك بطريقه تاثر في الناس في مخه، في اعماقهم، في الروح تاعهم، هذه الجاذبيه. ما شو اللي انا واش نقول لك؟ اني شرحت لك مديت لك كلش، ما راحش نبقى نجي موراك. تحب تسمع ياس؟ انا شوف، اني نصحتك وقلت لك خذ حذرك. بون باش نديرو ان بوين جوسكا بريزون واش كنا نهضرو سيتي اون بتيت ميزون سين وين انا وعماد ورضا تفاهمنا باش كل واحد فينا كان عنده ان رول. عماد سيتي لا بيرسون اللي qui s'y connaît en astrologie ou qui défendait l'astrologie le petit segment. Là, j'étais curieux de l'astrologie, je n'y connais pas, voilà, je ne sais pas. Ou Reda, qui est plus la personne un peu plus éduquée de l'astrologie. On a essayé de simuler haka une conversation à l'astrologie pour, je sais pas, est-ce que je vois l'opinion تاعك مش انتبهتوا فيها est-ce que عماد كان vraiment يجاوبني est-ce que كان يفيتي في les questions تاعي اسكو صح كان يعطيني في دي ريبونس حقيقيه ولا كان يمانيبيلي فيا باش نامنوا باش ندخلوا في الخط. بالك في ان بتي ديبريفينغ على هذيك لا بروميير بارتي واش رايكم فيها؟ رضا بدات الاول. كان يجيب لنا دي دوني استرونوميك سي اون ا روماركي سا. كان يقول دائما باللي هاي لا بلانيت ترافيرس هذا لو سين دو زودياك لي بلانيت هاي لا بوزيسيون تاعهم. كان يقول باللي لو سولي راهو في تيل سين دو زودياك. دوكو كان يوتيليزي دي دوني سيانتيفيك
وكان expliquer comment هادو les données, comment les astrologues utilisent ces données. Mais وين كان يجيبهم comme tous les astrologues يجيبوهم من des observatoires. C'est-à-dire باش نكونوا عارفين باللي c'est des sources اللي نكتبوهم sur des sites كيما NASA ولا n'importe quel simulateur تاع le carte du ciel ولا on peut trouver ces données scientifiques qui sont à la portée de tout le monde. Et puis ils les utilisent. هكذا عماد. كيما الناس تعمل ستيلاريوم، رحت فتحت ستيلاريوم برك خزرت صبت الاخر الجدي الكابريكورن دايرين به 3 بلانيت، قلت pourquoi pas j'utilise pas ça parce que c'est plus facile à utiliser. elles étaient juste les données scientifiques تاع فوالا كي قلت بلي لو كابريكورن راهو مارس فيه مارس. effectivement le Mars كان في le Capricorne le même chose. les planètes elles étaient كانوا تما وين قلت بلي راهم تما ce qui fait بلي par exemple un scientifique ما يقدرش يعطيني يقول لي non لا telle planète ماهيش في بلاصه. ومن بعد le truc c'est l'interprétation. donc il y a une différence بين une donnée scientifique ومن بعد comment on l'interprète. j'ai interprété la présence de tel ou tel astre avec l'endroit, ça influence sur par exemple sur la vie d'Alias. Oui, je trouve que l'astrologie elle diffère par rapport à la science. Le manhaj العلمي c'est le truc de l'interprétation. Voilà, برك باش نفهموا les gens parce que on dit il y a des gens qui disent que l'astrologie c'est une science. Il faut expliquer d'abord c'est quoi une science. باش نكونوا d'accord. Bon, je pense que une science, si vous êtes d'accord avec moi, fait à 3 étapes. C'est-à-dire il y a l'observation premièrement, et puis l'hypothèse, on fait une hypothèse. ومن بعد هذيك l'hypothèse نحطوها في الامر الواقع مثلا جابوها مع l'expérience. اذا كانت l'expérience تقول نفس الشيء واش تقول لنا l'hypothèse معناتها on valide هذيك العسا ولا on refuse. On peut faire une loi, on peut l'appliquer dans les mêmes circonstances ou les mêmes paramètres. On peut appliquer la loi في les mêmes circonstances. هذه هي واش نقدروا نشوفوا من حاجه scientifique. Mais malheureusement en astrologie, on peut pas appliquer ça parce que si on voit يجيبوا des données scientifiques, on va dire كنجي نقيس على des personnes qui sont pas vraiment liées. C'est-à-dire انايا par exemple زيد كيما انا وفارس vraiment on a le même signe de zodiaque, mais on peut pas appliquer ça à tous les gens. C'est-à-dire اللي راهو في لاشين حتى اللي راهو في الامريك كاع on peut l'appliquer la même loi que كاع راح يكون عندنا لا شانس في هذا النهار. genre هذه هي جينيرالمون واش راح ندير. c'est-à-dire هما يقول لك بلي زعما ici il y a des planètes اللي راهم في هذا لوسين وهذا لوسين وفيه زعما باغ اكزومبل يكون عندهم كاع لو بونور هذاك النهار ويكون عندهم لا شانس في هذاك لو جور. Et je pense que ça c'est vraiment impossible de faire ça. Sinon حياتنا حتولي des lois. نولي نعرف je peux calculer c'est-à-dire les chances تاعي, je peux calculer les sentiments تاعي, je peux calculer les émotions تاعي وهذو الحاجات on peut pas vraiment les calculer. genre ما كاين حتى équation même en psychologie اللي تحسب لك شحال اليوم les émotions تاعك وشحال le bonheur تاعك وشحال la chance. كيما قلنا رضا le système scientifique c'est quoi? c'est une observation ومن بعد une hypothèse ومن بعد une expérience. في l'astrologie ils font une observation اللي هي astronomique ومن بعد ils font une hypothèse mais ومن بعد هذيك l'hypothèse il la considère automatiquement juste بلا ما يروحوا يديروا de l'expérience ولا يconfronter un protocole expérimental. حنا كي نقولوا un protocole expérimental معناتها واش observate نقدر je le reproduis dans un laboratoire. Par exemple, une température تاع زعما الشمس voilà كيفاش الشمس elle fait des rayonnements. كاين الناس les scientifiques qui observent قال لك non الشمس elle fait des rayonnements parce que كاينه une force nucléaire c'est la force تاع la fusion. ومن بعد واش راحوا داروا راحوا سياو ils ont développé des formules. هذوك les formules راحوا ils ont fait une expérience على l'énergie nucléaire تاع الشمس par exemple. وين صابوا بلي effectivement بلي كاينه حاجه اسمها لا فيزيون نيكليير كي يديروا اون فيزيون نيكليير ça va dégager telle ou telle température و ça a mené هاد l'expérience à la fabrication تاع la bombe H la bombe tsar تاع les soviétiques. voilà عندنا une observation
عندنا une hypothèse بعد هيك l'hypothèse on a fait une expérimentation وقدرنا نجبدوا منها عفسه في l'astrologie on peut pas faire ça. C'est ça la grande différence entre l'astrologie ou l'astronomie. L'astronomie, Oui. c'est une science qui est basée sur le modèle scientifique de l'expérience. Ça veut dire on ne donne pas juste des théories hackers, il faut les prouver, il faut les démontrer. Et Reda, peut-être tu peux donner plus d'informations à la différence pratique de l'astrologie ou l'astronomie. Peut-être à le moment où l'astronomie ou l'astrologie se sont séparés parce que pendant longtemps, قديم زمان les sociétés القدام كانوا l'astrologie والastronomie كانوا تقريبا la même chose والناس اللي كانوا يديروا astronomie كانوا يديروا astrologie بعد كاين un moment où il sera la séparation تقدر تعطينا plus de détails sur ça Reda. C'est quoi la différence entre l'astronomie et l'astrologie? C'est vraiment genre le 15e siècle. Maintenant, où peut-être l'astronomie, elle a commencé à se développer elle a commencé à se développer et elle se base vraiment sur منهج علمي بحث, c'est-à-dire qu'un تعطي دايما des arguments وديفلوبيت لا ديسيبلين تاعها, c'est-à-dire كانوا يديروا d'autres calculs, يديروا des calculs يحسبوا les trajectoires تاع les planètes, تاع tous les astres. Ils ont commencé à étudier la constitution des planètes, la constitution des étoiles, du soleil et tout. وين بدات la science هنا تبان avec des bons arguments, avec منهج علمي. Mais هنا l'astrologie في le 15e siècle بدات la divergence تبان parce que genre واش بقاو يهضروا في l'astrologie, c'est de parler sans argument, sans appliquer une loi, sans trouver des calculs. C'est-à-dire هنا وين حاله بدات vraiment la séparation بدات وين بدات تبان باللي il y a une autre discipline اللي بانت اللي هي l'astronomie, c'est-à-dire avec tous les disciplines qui accompagnent l'astronomie وين بعد ils ont découvert la cosmologie, ils ont découvert l'astrophysique, ils ont découvert d'autres disciplines. Ils développent l'astronomie, mais l'astrologie, elle se base toujours sur des personnes qui donnent des hypothèses, qui n'ont pas un argument, un résultat bien, et on ne peut pas appliquer des lois. Effectivement, Reda, qui jette la séparation, par exemple, avec Copernic ou les Kitaï, ils ont mis en évidence, avec l'invention d'un télescope, ils ont mis en évidence, c'est le soleil, il est au centre le système solaire, D'ailleurs, on considérait من قبل باللي la Terre هي اللي كانت في le centre تاع le système solaire. Et على اجل هذه la considération, il y avait certains mouvements اللي كانوا bizarres. Par exemple, les mouvements rétrogrades تاع la planète. معناتها une planète, tu fais avancer تكون تتبعها. هذا كانوا يدير les astronomes, بعد à certain moment تبدا reculer. Les astrologues, ils interprétaient هذا le mouvement rétrograde تاع la planète comme étant حاجة عيانة. Par exemple, يقولوا البرج تاعك كانت الموفمون ريتروغراد تاع البلانيت يكون فيه معناتها حيصاوب تحفيس ماشي ملاح. الوغ كو كي جاو هيدا مع كوبرنيك وليكيب و ايزون موديليزي لو سيستيم تاع لو سيستيم سولير وين سي لو هيليوسنتريزم. هذاك لو موفمون ريتروغراد اي سي اكسبليكي ناتوريلمون كوم ايتون اون بروجيكسيون على جال لا روتاسيون تاع لا تير اوتور دو سوليل مع لا روتاسيون تاع لي بلانيت اوتور دو سوليل. دونك هذاك لو موفمون ولا حاجه ناتوريل ولا جوست une projection. Elle a une explication vraiment très simple. Mais les astrologues, ils n'ont pas accepté le fait ou pas où ils ont pas borné l'ancien vision تاعهم. pas la discipline تاعهم وين les données scientifiques ou يستعملوا غير les anciennes données scientifiques parce que les nouvelles données elles contredisent exact كاع واش راهم يقولوهم. Bon, pour séparer, c'est-à-dire on a dit que l'astronomie et l'astrologie هنا séparés environ le 15e siècle déjà Copernic. Mais on voit que vraiment l'astrologie elle existait, c'est-à-dire ils ont fait 15 siècles et avant Jésus-Christ, genre il y avait toute une époque où l'astrologie elle existait. Ça fait il faut vraiment voir comment l'impact de l'astrologie ou comment l'astrologie s'est montré l'histoire. Et on va voir ça avec Fares. Oui, là, moi, la question اللي نقدروا نبوزيوها c'est pourquoi علاش حتى الان عليك حتى اليوم اللي رانا نعيشوا فيه l'astrologie مازال بريزونت مازالوا دي ميليي دي جون يوتيليزيوها نصيبوها في جورنو يهضروا عليها في التيلي. l'astrologie a survécu malgré que l'astronomie ظهرت و l'astronomie et la
science où c'est la science qui est utilisée dans tellement de domaines, mais l'astrologie, elle a survécu. Pour expliquer ce phénomène, c'est pas miraculeux. نقدروا نخزروا في التاريخ نفهموا علاش l'astrologie a un tel impact في les sociétés et sur le monde en général. C'est que quand on a des milliers d'années في le passé, les étoiles هذوما ou les constellations اللي هما la source de l'astrologie هي هاد الحب ولا هاد la fascination les hommes préhistoriques كانوا عندهم pour les étoiles هادو. تما كانوا faut imaginer في les débuts de l'humanité ما كانش كاينه la télévision ما كانش كاينه je sais pas les journaux ou la radio. Une fois les terres, les gens ils se regroupent autour d'un feu de camp où ils racontent des histoires et ils observent les étoiles. C'est comme ça que les histoires, t'as les constellations, les histoires, t'as les anciens dieux romains ou la grecs plutôt avant les romains. C'est en observant les étoiles, ils imaginaient les formes dans le ciel et c'est comme ça qu'ils ont créé les constellations. Et les formes, ils sont encore utilisées aujourd'hui parce que elles sont utiles. Elles permettent باش نديروا هادو les cartes du ciel اللي مازلنا نستخدموهم باش نعقلوا les étoiles في السما تاعنا. باسكو اون ايطوال باش تعاود تعقلها وحدها ما تقدرش. بالك تعقل سيريوس بالك تعقل ليطوال بولار باسكو à cause de leur luminosité. Mais les étoiles الاخرين ما تقدرش تكري لا ديفيرونس بيناتهم. تسمى كيكون عندك ان سيستيم وين عندك ان جروب ديتوال على بالك لا فورم تاعهم. عندك 3 étoiles متساتفين avec ديستانس كيف عندك دي étoiles يديروا اون كاسرول ولا ما تقدر تعقل هذيك لا فورم. تسمى هكا بداو لي كونستيلاسيون. بعد كما شفنا في ليبيزود اللي فات le fait انك تتبع les étoiles, le fait انك تتبع la lune, تتبع les planètes, تشوف le mouvement تاعهم, تتبع le soleil في النهار, c'était quelque chose de très important où il a permis de créer le système تاع les calendriers qui est très important pour l'agriculture, pour باش نعرفوا les saisons, متى حيجي البرد ومتى حيجي الشتاء. تسمى il est pas تسمى نقدروا نيماجينيو بلي الناس شافوا شوف كي نتبع les étoiles ونتبع الموفمون تاع les planètes نقدر نعرف متى حيجي البرد متى حيجي الشتاء متى الوقت تاع الزراعه. تما نتبع هادو لي زاست نقدر نعرف الفيوتشر نقدر نعرف اش حيصرى. سيتي بور ايماجيني بور ان homme préhistorique ولا quelqu'un اللي كان يعيش il y a 7000 ans, c'était quelque chose de révolutionnaire انك tu observes un astre في السيال وبهذيك l'observation تقدر تعرف اش حيصرى في المستقبل. peut-être تجيهم ايديا اخرى تقول لك peut-être انا نقدر نجيزي لا ميم تكنيك باش نعرف le futur non seulement تاع l'écosystème تاع les saisons mais aussi نعرف le futur تاع الناس نعرف الناس واش حيصرى لهم. Les planètes ils étaient tellement importantes qu'ils étaient considérés comme les dieux تاع هذيك l'époque. C'est pour ça que on peut imaginer que la société ou là les peuples les ما كانوش utiliser les étoiles ما كانوش utiliser les connaissances astronomiques pour prédire les saisons pour prédire l'agriculture. Ils avaient du mal à survivre. Ou les sociétés qui utilisaient les techniques, ils étaient survivaient mieux. Ils ont des meilleures chances pour survivre. Moi, c'est pour ça on peut imaginer l'importance qu'a pris la discipline. Parce que bon, à l'époque, on a au début l'astronomie et l'astrologie, c'était la même chose. Il n'y avait pas vraiment de différence et il n'y avait pas à avoir une différence. C'est pour ça ça a pris avec l'importance pour les sociétés. Et avec l'importance, elle a continué à exister, à subsister jusqu'à nos jours. Mais à une époque où ما كانش كاينه la science, ما كانش كاينه une connaissance scientifique, ما كناش عارفين وعلاش les saisons يوليو وعلاش اسكو واش رانا نهضروا صحيح ولا لا. Ça avait un sens. Et في la société اللي عايشين فيها اليوم on connaît les explications de هذا الphénomène, on sait pourquoi il sera. Continuer à utiliser l'astrologie, ça n'a pas beaucoup de sens, ça n'a pas beaucoup d'importance. Ça ne fait de mal à personne, mais ça n'a pas de réelle importance. Et aujourd'hui, du jour d'aujourd'hui, l'astrologie نقدروا نقولوا بلي ولات فيها بزاف le charlatanisme, ولات فيها بزاف la manipulation. Ayman, peut-être t'as joué le rôle تاع l'astrologue. Tu peux nous donner هكا idée على واش كنت utiliser comme technique pour prouver que tu as raison, pour prouver que tu as عندك الحق وباش ما نغلبوا.
شكرا الياس على السؤال تاعك. في الحقيقه الياس انا واش استعملت ان اوتر، استعملت عفسه واحده اخرى اللي تاني تكسبليكيو علاش الاسترولوجيا مازالت تكزيستي ليومنا هذا. هي ان نشبع رغبه الانسان في انه يكون في مأمن، لان الانسان دائما يبحث عن الحمايه ويبحث عن يحوس على لا سيكوريتي. اذا والاسترولوجي ستومون سكال فيه هي هذا الشيء. اذا كان في هناك خطر على الانسان تقول بك عندك خطر، اذا ما كانش كاين هناك تقول بلي ما كانش هناك خطر، علما بلي ما تجيبش ادله. صح الانسان ما يحوش على الدليل، يحوس بك على المعلومه، ما يحوش على الدليل تاع ديك المعلومه. انا واش استعملت كي لعبت الدور تاع الاسترولوج، استعملت كالكو بي بسيكولوجيك وين اول حاجه كنت نخاطب العاطفه ما كنتش نخاطب العقل. اذا لاحظتني الياس كنت نهضر معك دائما كنت نسي نهضر معك بعاطفه ندير لك دو شونطاج ايموسيونيل. لاني واش كنت ندير، كنت كي تطرح لي الاسئله جامي نجاوب عليهم، كنت دائما نتهرب من السؤال. كنت نستعمل واش يتسمى في لا بوليتيك دو لا لونغ دو بوا، لغه الخشب، يعني ان نبين بلاني نهضر بصح في الحقيقه مني نقول والو، لاني نستعمل بك كلمات اللي مع الجوفاء اللي ما عندها حتى معنى. ثاني لوطخ شوز اللي استعملتها سي كاني دائما كنت كنت ندير التنبؤات الدواعي معك الياس. ما كنتش نقول لك بلي انت راح دير، دائما كنت نيفيتي كي نقول لك انت راح دير. دائما كنت نهضر حاجه فاغ ونهضر حاجه فاغ ونهضر حاجه بوزيتيف. مي كي نقول لك مي لا بليبار تاع الطون ما نقولكش راح دير، نقول لك راح تشوفا سوبير، ما تحصل لك حاجه. راك معايا؟ اي دونك وكي ممكن نقول لك تحصل لك حاجه، نهضر لك حاجه عموميه، حاجه فاغ اللي تخلي بلي اي حاجه صرات لك قادره تدخل في واش قلت لك. اذا ما كنت جامي ما كنت نحدد واش راح يصرى لك، ولا نهضر لك برك ونخليها انت تفهمها كيما تحب. دو ان دو دو مهما واش صار لك تفهمها كيما انا قلت لك. اذا دائما نبقى في الفلو هذاك ونبين لك الفلو راهو حاجه دقيقه. دائما كنت كي نهضر نبازي نقول لك هذه حاجه دقيقه، هذه حاجه ما فيهاش لا. فدائما سي ندخل لك في راسك تاع نهضر حاجه فاكس، سي ندخلها لك، ندخل لك في راسك على اساس انها حاجه بريسيس. اذا كانوا فيها بعض التلاعبات اللي ما على باليش انا كيفاش يسموهم سيونتيفيكمون، مي نورمالمون رضا على بالو. بون بور اكسبليكي عماد، c'est-à-dire راح نهضروا على لي في بسيكولوجيك لي حنا لي في بسيكولوجيك لي utilisent les astrologues ce jour-là pour les gens peuvent croire dans leur horoscope. Bon, il y a quelques effets, on n'est pas vraiment des psychologues, mais c'est des effets, genre c'est des définitions que vous pouvez trouver, vous pouvez faire des recherches, c'est des effets qui existent, c'est des études les kainen. Vous pouvez genre vraiment faire des recherches et voir exactement justement. Premièrement, je vais dire c'est quoi les billets c'est quoi les billets cognitifs. Bon, c'est المغالطات المنطقية وين le cerveau تاعنا il fait en sorte de faire un piège وين on va croire احنا واش انا حابين نأمنوا. هذه هي genre نهضروها بالدرجة تاعنا، نأمنوا احنا واش نحبوا نأمنوا. نبنوا دي انفورماسيون على ديجا دي انفورماسيون اللي عندنا بلا ما نشوفوا الحاله اون غرو كيفاه دايره. كاين بزاف مغالطات منطقيه اللي اكزيستيو اللي حاب يروح يدير لا ريشيرش عليها. مي اون فا بارلي جوست دي تروا زيفي كون نصيبوهم بزاف في الاسترولوجي. سي بيان واش يقول عماد، سي بيان ليفي دو بوي. ليفي دو بوي وين انا جو دون توجور دي زيفي بوزيتيف، نعطيك حاجات افيكتيف، نعطيك حاجات يعجبوك. جو كاناليز سا بون ما كاش لا بيرسون كاع نحبوا حاجه بسيكولوجي، كاع نحبوا حاجه بوزيتيف، كاع نحبوا يكون عندنا دراهم، كاع نحبوا يكون عندنا لو بونور، كاع يكون عندنا جور حاجه اون بلوس. نقول لك بلي تي انتيليجون، تي tu vas être fort aujourd'hui. Bon, genre émotionnellement on va toujours être ouvert à ce genre de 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 de, de positivité. هذه الحاجه الاولى، genre il donne trop trucs positifs et on voit. et مع التالي كاع بالك يقول لك، ما يقولكش لا لا اليوم لو بون، يقول لك كن حذر، كن منا وين tu vas prendre attention وين يتوشي لك ثاني un point affectif. c'est-à-dire tout ça c'est affectif et émotionnel sans oublier les faits اللي راهو يقول عليه. وين كنا نقولوا كان يهضر عماد vaguement et on voit
ça avec tous les astrologues, oui, genre vaguement, on peut appliquer ça à toutes les personnes. C'est-à-dire, un an, on dit que tu vas trouver un truc intelligent, ou là tu vas te trouver une solution, ou là tu vas trouver une solution comment gagner de l'argent, ou là comment être plus heureux aujourd'hui. Genre, هذا l'effet t'applique à toutes les personnes. C'est notre nature. C'est le fait Barnum. Le fait Barnum où je fais une situation qui s'applique à tout le monde. C'est-à-dire, نقدر نابليكي على واحد يقرا في البريمير سنة أولى. comment je peux l'appliquer على واحد يخدم بون كاع راه رايحين اليوم et ماذا بينا on évite genre le maximum de problèmes. genre ما كان حتى واحد يروح ويقول لك أنا اليوم je vais être malheureux. ben ما كان حتى esprit داير هكا sauf les effets كما نقولوا حالة شاذة ما يطاش عليها. Et sans oublier le troisième effet et le dernier effet, on a fait des recherches عليه هو l'effet Forer. L'effet Forer où نشوفوا le profil, c'est-à-dire on voit comment on applique c'est-à-dire ces effets positifs, ces effets كاع اللي رانا نقولوا عليهم j'applique على un profil bien destiné où نقول بلي هذا le signe de zodiaque. On trouve ça genre ils ont fait l'expérience تاع Forer وين جابوا des personnes وطاو لهم des cartes. جابوا je pense 13 personnes ولا وطاو لهم des cartes وهذيك les cartes فيهم genre une description على la personne. و à chaque fois كي يقرا هذيك la personne تقول tiens هذه الحاجه عندي انا. je donne plein de trucs نقول لك tu es intelligent, t'es curieux, tu aimes les amis, je te donne plein de caractères où tu vas trouver plus de la moitié عندك. ils ont fait واش داروا بدلوا كانوا à chaque fois يبدلوا les cartes. كي يبدلوا les cartes واش كان يصرى كانت la personne toujours تحس روحها بلي elle est concernée. c'est-à-dire دائما تحس روحك بلي t'es concerné من هذيك la situation اللي راك. Bon, je pense que c'est pour les billes psychologiques qui utilisent les astrologues, surtout leur charisme, ils utilisent leur charisme, leur façon de parler. Genre, je pense que si on trouve un psychologue ou là on fait des recherches, on va trouver plein de trucs, les فيهم مغالطات راهم يشوفوهم sur l'astrologie. Là, on a essayé d'aborder ça avec les informations. Je pense que on a tout abordé l'équipe. Genre, on a abordé certains points. Voilà. si l'astrologie n'est pas une science, c'est définitivement un art parce que genre ماشي غير هكا. Oui, effectivement, je suis d'accord, Max. Avec l'expérience هذه انا كانت عندي نظره فريمون معينه على l'astrologie, mais qui دخلت في ضوء تاع un astrologue, j'ai compris بلي l'astrologue peut-être c'est un désolé علاش نقول mais un charlatan, mais c'est un charlatan اللي عنده une expérience وعنده خبره و un savoir faire اللي vraiment خشين بزاف. C'est logique parce que c'est une pratique elle date quand même. Elle a plus de milliers d'années d'expérience moraهم. C'est des milliers d'années هما ils perfectionnent la discipline هذه. Oui. Ouais, je pense que la croyance, si on croit vraiment à un truc, à un point, genre, inimaginable, genre, je crois vraiment au truc, genre, باينة بلي تبدا تبان لي بلي c'est vrai. Parce que, ما حتش نشوف d'autres trucs. C'est bien de voir, c'est-à-dire, واحد, il fait pas هكا هذيك, il croit, معناتها je crois وخلاص. Genre, au moins, نروح نشوف واش كاين في l'autre côté. واش كاين في les contre-arguments, c'est-à-dire aborder le truc de plusieurs points de vue. ما نبقاش نشوف في هذيك الحالة غير d'un seul côté, parce que je vais vraiment croire, je vais croire غير الحاجة اللي راني نشوف فيها parce que c'est toutes les informations que j'ai. بصح le truc vraiment اللي تقدر تقول بلي ما كتقدر تميزو, c'est de voir le truc de plusieurs points de vue. هكذا تكون عندك une idée plus globale ou une vision على où est le vrai, où est le faux, ou تقدر تشوف. Je pense que c'est ça.
pense qu'on a fait le tour de le sujet. L'objectif تاعنا, c'était pas d'attaquer l'astrologie, là, les astrologues, là, les gens qui aiment l'astrologie. On a essayé de donner un point de vue, on va dire, objectif à le sujet. Je pense qu'on a atteint notre objectif. Donc maintenant, si les gens choisissent de croire en astrologie, si ça les aide dans leur vie à tous les jours, لا تعاونهم لا تسهل عليهم, voilà, c'est leur choix au final. Juste, حنايا, en tant que scientifique, en tant que des gens qui font de l'astronomie, on a quelques trucs qui on insiste عليهم. Premier, c'est que l'astronomie et l'astrologie, c'est pas la même chose. L'astronomie, c'est une science, elle est basée à la méthode scientifique, alors que l'astrologie, ce n'est pas une science, c'est une croyance. Vous pouvez choisir تأمنوا بها, mais c'est le choix de Tercom, c'est pas une science, mais il y a aucune preuve. Voilà, me traîner vraiment في détail parce qu'il y a vraiment, c'est pas la peine à nous نخلص في détail باش نقول لكم بلي oui, les étoiles ما يقدروش يأثروا عليكم, les planètes ما يقدروش يأثروا عليكم, le soleil ما يقدرش يأثر عليكم, sauf si genre il y a fait comme des UV, les virus comme le cancer, mais genre à part ça, ما يقدرش يمد لك الزهر ولا يمد لك, enfin si il a déjà que le cancer, c'est vraiment ما يديكش الزهر, mais genre à part ça, vraiment on voit pas qui fait les astres يقدروا يأثروا على الزهر تاعنا. و nous en tant que scientifiques, franchement là كاين des astrologues ما مش d'accord معنا وحبوا يبروفيو لنا باللي c'est vrai, voilà, il faut aller à un laboratoire, il faut faire des expériences باش تبروفيو باللي باش تبروفيو باللي l'astrologie صح. ثاني je pense الياس، que نزيد عفسه كلمه الاخر. كاين لي زاسترولوج خاص يستعملوا بعض المصطلحات العلميه كما الجاذبيه كما الاخر، حتى انا استعملتها مثلا كما نقولوا تاثير الجاذبيه تاع جو با انا تاع كاش كوكب ولا باغ اكزومبل تاع المريخ. بين قوسين معلومه دي نمدها زياده، تاثير تاع الجاذبيه تاع المريخ على الانسان اضعف من تاثير تاع الجاذبيه تاع حيوان بقره مثلا موجوده في الجهه الاخرى تاع كوكب الارض. يعني ان بقره موجوده في استراليا الجاذبيه تاعها تاثر عليا اكثر من الجاذبيه تاع كوكب المريخ. ouais. هذه هي الاخر باش كلمه اخيره على كيفاش بان بعض المصطلحات اللي استعملوهم هي بكل بساطه مصطلحات ماشي في بلاصتها. Voilà, Reda, c'est bon, le mot de la fin. Ben, on a tout abordé. Ben, je pense que s'il y a des questions, voilà, on va faire ben, quelques épisodes juste pour répondre à toutes les questions les en avant. Bon, toutes les questions sont les bienvenues. مرحبا بكم دعوة. C'est ça? Voilà, c'était le deuxième épisode, t'as le podcast Podspace, le podcast sur l'espace. On est l'association d'astronomie de la Villa du Blida. Le podcast هذا حيكون chaque vendredi à 17h. C'est donc la page YouTube, la page Facebook, Instagram. Au revoir.